Selebriti Nikita Mirzani akhirnya memiliki kekasih baru setelah selama beberapa tahun memilih untuk single. Sang pacar bukan orang biasa, pasalnya kekasih baru Nikita Mirzani ternyata mantan pembalap MotoGP, John Hopkins. John Hopkins diketahui berstatus duda dua anak. Nikita Mirzani merupakan janda tiga anak yang pernah tiga kali menikah. Awalnya Nikita ingin merahasiakan hubungannya dengan John Hopkins. Hingga kemudian pada tanggal 22 April tahun 2022 lalu, ia akhirnya mengungkap sosok kekasihnya tersebut. Nikita Mirzani membagikan beberapa foto dengan John Hopkins. Nikita terlihat semeringah menemani kekasihnya yang bekerja di sirkuit internasional Algarve, Portugal. Bahkan, Nikita pun tak ragu gelendotan manja dan menggandeng mesra kekasihnya. John Hopkins juga terlihat memperlakukan Nikita dengan baik dan penuh perhatian. Mulai dari saling memandang sampai berjalan dan menyeberang bersama. Di foto itu, Nikita tampak kece dengan balutan mantel tebal dan panjang warna coklat. Ia juga tampak memakai topi kapel bersama sang kekasih. Bersamaan dengan hal itu, Nikita pun tak ragu melemparkan gombalan maut untuk John Hopkins. Akhirnya Nikita Mirzani blak-blakan mengakui dirinya kini sudah kembali jatuh cinta. "Saya tidak pernah memberitahu Anda betapa sulitnya untuk jatuh cinta dengan seseorang. Tetapi saya kini memberitahunya," tulisnya. Tak butuh waktu lama, unggahan itu langsung dibalas oleh sang pacar. "I love you so much my baby," tulis John Hopkins. Tentu saja potret kemesraan Nikita dan John Hopkins ini menuai perbincangan tersendiri. Terutama bagi para pengikut dan fans dari Nikita. Banyak yang mendukung dan berharap agar Nikita Mirzani langgeng di hubungan barunya kini. Berikut potret Nikita Mirzani bersama sang kekasih. "Kita doakan langgeng hingga kepelaminan ya." Jangan lupa komen, like, dan subscribe, serta tonton terus berita-berita terupdate lainnya ya.